TV West yaayoreka omutindo murungi omu mizaano ya raawundi ya mushanju ey'empaka za Mbarara Corporate League bwanyima y'okusaanuura tiimu ya Tayari West abu barikuhayahayana nabo omu by'amakuru omu muzaano ogwahwa goolo ibiri ahari ziro aha kishaayi Kakyeka. Patrick Kabatereine orikujunaanizibwa aha tiimu ya TV West ey'eby'emizaano yaashemerererwa obusinguzi obu arikugira ngu emizaano yoona eya raunda egi babaire bagyeteguriire kurungi oteireho n'okukungaanya obubonero bwona. Titwasingwa, omu rujungu nibakyeta unbeaten, titwasingwa. Twateera goolo ezirikubanza ina ahari ziro, twateera ibiri ahari ziro, Ogwakabiri twakora 2-2 good outing kwonka ekyanshemeza munonga n'okureeba omuriranwa waawe, omuheekyera waawe waamuteera okamuhunamisa akatebekana kurungi munonga we naayemanya ariyo naareeba amakuru aga. Twashanga ta Vision Group baafuna momentum ya game because baruga omu game endiijo eyabahereza momentum kushanga ngu baasigara bari upright amagara gaasigara gari fresh and itwe twaba nituruga omu kuhuumura of course ku orikuba oshutamire game kuza kugitaahamu okashanga bari omubiri gwabo gugumire nikigumira kuza kupikinga pace yaabo. Baba Tayari West baayekwatsa obushonga bukye obwabasingisa omuzaano ogu. Naikiriza kwonka nakugira ngu tiimu ei twabateeza n'obu obwana hati next time nitwenda tubareetere eriya ey'ababanda tubateere mukagazi ahakuba nyowe ninteeba kare banyihamu mutampenda mwahurira. Tiimu yaitu ya Tayari West tubaire tushangire ngu twaruzinga abashambi babiri ababaire nibatandika aha tiimu egi twashanga ngu twine kugweshambira kandi obwiki ogweshambira noshanga of course abashambi abu wanyigamu amapeesa oshanga really baba batari aha game namunonga kushanga ngu baine focus namunonga omu game nk'egi turikureeba ngu yaaba neyetaaga kuba nohayo kyona ekirikubaasika kugira ngu obaase kuba nogihangura. Omu mizaano endiijo ei tiimu ya TV West yaasinga, yaateera Ntare School goolo ina ahari ziro kandi omuzaano ogwa kuda baagwa Makazi goolo ibiri aha zindi. TV West hati yaaruga omu mizaano egi eine obubonero mushanju etasingirwemu muzaano gwona. Emizaano endiijo eyaazaanwa, Tayari yaasinga aba Ntare School goolo ibiri ahari ziro, Spartan yaagwa Makazi na Igongo Culture Centre Hotel goolo emwe aha ndiijo kandi yo Israel Agro Input nayo yaagwa Makazi na Cash General Hardware busha aha bundi. Aha outing ey'eriizooba omupiira ogu twaruga kuzaana Twakora draw ya ziro ziro ahabw'okugira ngu tiimu ei twaba nituzaana nayo eya Cash Hardware yo yaaba yaazaanire emipiira yaayo ey'okubanza kandi yaaba yaabugumire mbwenu yaaba yaatagasire kwonka kandi itwe omupiira ogu twatandikana twaba tutakabugumire munonga. Emizaano egi n'ey'okugarukamu okwezi okurikwija. Ndi Edwin Ram ahabwa TV West. Agacencwire.